vakalailai cake. Ni kerea mada na kena to. Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together with love. There is only one God. There is only one King. There is only one body. That is why I sing. Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together with love. Kena iotioti na yakavi nikua. The longer I say, Since I started for the kingdom, since my life he controls, since I gave my heart to Jesus, the longer I serve him, the sweeter he grows. The longer I serve him, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Each day's like heaven, my heart overflows. The longer I serve him, the sweeter he grows. Chorus tale. The sweeter he grows, the more that I love him, more love he bestows. Each day's like heaven, my heart overflows. The longer I serve him, the sweeter he grows. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ka kina vei kemuni na laurai ni tiko rawa ena valenisau oqo ena yakavi vinaka edai. Ka levu na neitou vinaka na nomuni dau ni veiqaravi, ka kei keitou doka vakalevu na nomuni tiko rawa ena yakavi vinaka edai, ena ikarua ni macawa ni noda irogo vunau, ena ikaono tiko ni noda bogi ni ulutaga levu me vaka na siga i Noa. Taumada, da kidavaka na matavuvale vakalomalagi, na Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, veivakaukauwataki tiko, veivakauqeti tiko ena noda dui bula yadudua, rawa ni da mai soqoni tale kina ena yakavi vinaka edai. Da kidavaka tiko na lumuti ni Kalou, talatala Kaveni, ena gusu i lomalagi tiko vei keda ena yakavi vinaka edai. Vinakataka na Kalou ni soli tiko na bula vinaka ki na nomuni bula, ka vaka kina vei Radini, veitokoni tiko mai ena yakavi vinaka edai. Sa ka levu kina na neimami vakavinavinaka na lewe ni lotu. Veikidavaki tale ga vei kemuni na neimami mataveiwekani ni sema tiko mai ena live stream ena yakavi vinaka edai. Duidui na vanua ni sema tiko mai kina, na veiyasai Brisbane, na veiyasai Queensland, veiyasai Australia, ka kina vei kemuni na sema tiko mai Viti, vinaka vakalevu na nomuni digitaka mo ni tiki tale ga ni soqoni ena yakavi vinaka edai. Da kidavaka tale ga na vuvale vakaitalatala, talatala Saili Wanaceva kei na Radini, vaka kina vei ratou na support team ni prayer group, tou tiko rawa ena yakavi vinaka edai, tuberi tiko kina na noda soqoni ena yakavi vinaka edai, rawa ni da masuti kina Yalo Tabu me veivakaukauwataki tiko, veisotavi tiko ena noda qaravi Kalou ena yakavi vinaka edai. Kidavaki kemuni na lewe ni soqoni ni cabe rawa tiko mai ena yakavi vinaka edai. Kidavaki tou tiko na qasenivuli mai Navesau, tou tiko maluai keda ena yakavi vinaka edai. Otioti tiko beka ni nomudou bogi ni rau vunau vata kei keimami ena yakavi vinaka edai. Kidavaki vinaka na soqosoqo lotu e Brisbane, ni ko ni digitaka mo ni tiko tale ga ena yakavi vinaka edai. Ratou se qai tiko mai na wekaqu mai wai, vinaka vakalevu na nomudou tiko rawa ena yakavi vinaka edai. Dou veitokoni tiko mai vei talatala Kaveni, keitou marau vakalevu na lewe ni soqosoqo lotu e Brisbane vakaviti, ni ko ni digitaka mo ni tiko tale ena dua na bogi ni rau vunau. E cake eratou tiko kina na matasere, dou sa kidavaki tale kina na matasere ena yakavi vinaka edai. Vinaka vakalevu na kena soli tiko na taledi kei na dou solia tiko na nomudou gauna me rawa ni dou mai qaravi Kalou tiko kina ena yakavi vinaka edai. Vosa ni veikidavaki, au sa vakalialiai tiko vei matanikatuba, vei ira beka era na qai curu malua tiko mai ena yakavi vinaka edai, lomalagi e sa kidavaki ira tale tiko ga ena yakavi vinaka edai. Tu na vosa e veiganiti mo ni kidavaki kina ena yakavi vinaka edai, ia na kena yawa sa rawata rawa ena celavuni ena yakavi vinaka edai, sa vaka kina na kena iliuliu. Ni bera ga ni mai cabo na noda masu ena yakavi vinaka edai, au sureti iratou na matasere, na kena dau wasea na itukutuku e tiko na noda sere. Sureti keda ena noda itavi me lolou na uluda me dua na noda masu. Neimami Kalou na Tamai keimami dau loloma. Keimami sa tuvaki sobu ka tacake vakayalo ena yalo e vakavinavinaka vei kemuni ena dua tale na yakavi. E dua na siga me rawa ni keimami mai rogoci kemuni ka vakavinavinaka vei kemuni. Na sa vakalevu Turaga na nomuni talevi keimami ena loma ni siga edai. Qaravi rawa na itavi. Soli sara tiko na bula vinaka me keimami yaco sara tiko mai na nomuni vale ena yakavi nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka ena nomuni loloma levu. Sa rawa ni soqoni keimami vata tale ena yakavi nikua. Na vakalevu Turaga na nomuni vosa. Sa na vakarautaki Turaga me keimami veidovi kina ena yakavi nikua mai vua na nomuni talai. Keimami sa masuta sara tiko na nomuni Yalo Tabu. Na veisobuti sara tiko Turaga na nona bula na italatala. Kei na wasei sara tiko Turaga na vosa mana, na vosa bula mai vei kemuni ena yakavi nikua. Me vakarautaki sara tiko Turaga na qele ni yalo i keimami. Tau sara tiko Turaga na nomuni vosa ena kena qele dina. Me tubu ka kadre ka vuavuai vinaka. Na vakalevu sara Turaga na nodra bula na nomuni tamata era sa yaco mai ena yakavi nikua. Ena nodra gagadre Turaga me ra mai rogoci kemuni. Keimami sa masuta sara Turaga na nomuni Yalo Tabu. Ni na vukei ira sara tiko Turaga na kena ciqomi sara tiko na itukutuku ni nomuni veisureti, na itukutuku ni nomuni loloma ki vei keimami. Keimami sega ni guilecavi ira Turaga era vakarorogo sara tiko mai ena biau livaliva ena yakavi saka nidai. Vanua cava sara Turaga era sema sara tiko mai kina na nomuni tamata. Keimami sa masu tale ga na neimami Turaga, na Yalomuni na Yalo Tabu sa tiko ena veiyasana kece ga. Yalo vinaka na Kalou ni qai vakarautaka tale ga na veivakalougatataki me na nodra tale tiko ga ena yakavi nidai. Na vakalevu sara Turaga na nomuni sa tiko rawa. Keimami sa masu ka vakavinavinaka sara tiko ena yacamuni Jisu na neimami isoro, na neimami iVakabula. And let us just open with a word of prayer. Our dear, gracious Heavenly Father, we are thankful for life and health and happiness. And as we come to learn of things that is of prime importance, I pray that you will be part of us to guide and lead us. This I pray in Jesus' wonderful name. Amen. Our topic is entitled Oxidation. Oxidation, oxidative stress, free radicals, oxidative damage leads to premature cell death and diseases. I am reading from the book Education, page 26, paragraph 3. From nature which now revealed the knowledge of God, good and evil, man was continually to receive warning as to the results of sin. In drooping flower and falling leaf, Adam and his companion witnessed the first signs of decay. Vividly was brought to their minds the stern fact that every living thing must die. Even the air upon which their life depended bore the seeds of death. Oxygen, the seed of death. Oxidation. Now, oxygen is a double-edged sword. You will not survive without it. But having too much will kill your cells. How? Biological oxidation hastens your aging process in the same way that a slice of apple turns brown from exposure to the air. We know that cells in the human body is where biochemical processes that use oxygen for energy generation occur. This kind of process, called oxidation, generates potentially harmful waste products called free radical. And they are free because they're just going wild, free, desperate for an electron to stabilize the unstable, unpaired electrons. That is why neighboring tissues, if they are weak, they will be damaged, destroyed, and robbed of these vital electrons. Antioxidants are a set of chemically different substances that can tackle or inhibit or control oxidation. Now, I'm speaking about antioxidant. One of the obvious characteristics of plants is their wide variety of bright colors. Living plants illustrate nature's beauty, both in color and in chemistry. And as it turns out, there is a beautiful, scientifically sound story sitting right behind the color health link. We know that colors in plants are derived from a chemical that's almost exclusively found in plants, of which there are hundreds, called antioxidant. Anti-stop oxidation. So antioxidant simply controls or inhibit oxidation. Now, the effects of oxidative stress on the body. Oxidation is a normal and necessary process that takes place in our body. Oxidative stress, on the other hand, occurs when there's an imbalance between free radical activity and antioxidant activity. When functioning properly, free radicals can help fight off pathogens because pathogens lead to infections. Free radicals are unstable, oxygen-containing molecules with an uneven number of electrons. Like I said, the uneven number allows them to go freely and react with other molecules for the sake of robbing an electron to make up for their unstable, unpaired electrons. Free radical damage. When there are more free radicals present that can be kept in balance by antioxidants, the free radicals can start doing damage to fatty tissue, DNA, and proteins in your body. Now, proteins, lipids, and DNA make up a large part of your body, so the damage can lead to a vast number of diseases over time. These include diabetes, atherosclerosis, or the hardening of the arteries, inflammatory conditions, high blood pressure, also known as hypertension, heart disease, neurological degenerative diseases like Alzheimer's, dementia, Parkinson's, cancer. Oxidative stress also contributes to aging. We cannot stop aging, but we can slow it down. What are the risk factors? Everyone produces some free radicals naturally in their body through processes like exercise, overworking, or inflammation. This is normal and part of the body's intricate system of keeping itself healthy. You may also be exposed to free radicals in the environment, and some sources are ozone, certain pesticides and cleaning products, cigarette smoke, radiation, industrial pollutants, arsenic, pharmaceutical, tap water, chlorine, lead. A high diet in sugar, fat, and alcohol does also contribute to free radical production in your body. Managing and preventing oxidative stress. It's impossible to completely avoid free radical exposure and oxidative stress. However, there are things you can do to minimize the effects of oxidative stress in your body. The main thing you can do is to increase your levels of antioxidants and decrease your formation of free radicals. You don't need a calculator to work that out, I don't think. One method of preventing oxidative stress is to ensure that you are obtaining enough antioxidants in your diet. Eating four to five servings per day of a variety of fruits and vegetables is the best way to give your body what it needs to produce antioxidants. Dietary antioxidant sources: berries, cherries, citrus fruits, prunes, dark leafy greens, broccoli, carrots, tomatoes, olives, legumes and nuts. Vitamin E. Vitamin C is one of the very potent antioxidant. Ascorbic acid is colorless. Now, if a plant has a color, there's an antioxidant. The color does determine the presence of antioxidants. For example, red in tomatoes, lycopene. Black in the skin of berries, resveratrol. Orange, carotene. And on. Onion, garlic, cinnamon, sulfur-rich foods are key to the body's ability to produce its own natural antioxidant called glutathione. Tomorrow, we will be doing some practical in how to prepare, how to wash and how to prepare an antioxidant-rich meal that will allow you to be ahead of things. Thank you for listening tonight. Until tomorrow night, moce mada. e dua na iulutaga levu. E ulutaga na tadu tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga Jisu Karisito. Ena nona veibeitaka, na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena gauna nei Noa. Sa dua noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena bogi vinaka edaidai, ni rawa ni keimami mai tomana tale na kena rogo tiko na nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni kauti keimami mai. Vinaka vakalevu tale ga na nomuni solia tiko na bula kei na kaukauwa. Vukei keimami Turaga na neimami na dabe ka rogoci kemuni, vakavulici keimami sara. Oqo na neimami gagadre vei kemuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yaco tale ga me neimami iVakabula. Emeni. Da vakavinavinaka ena bogi vinaka nikua ni da sa yacova mai na ikarua ni macawa ka da vulica tiko kina na iulutaga levu, na italanoa me baleti Noa kei na waqa e a vakarota vua na Kalou me taya. Sa da raica tiko ni sa mai sogo na katuba ni waqa. Sa vakarau tale ga me sa soko yani na waqa. Na waqa oqo, ra veiwekani, eda na rawa ni na vakanananu kina na kena na sotavi so na voravora ni wai, ena sega ni rawarawa na kena soko. Ka da rawa ni cakacakataka vakafika na yabaki 120, ia vakaraitaka na Kalou vei Noa ni na veivakauqeti tiko kina na nona Yalo Tabu na Kalou. Na yabaki oqo, ra veiwekani, e sega ni yabaki ni vakaveitalia, se meda rawa ni na kaya me dua na yabaki e solia na Kalou rawa ni o vaqitora. 120 yabaki e rawa ni da cakacakataka na nona sa rui yalololoma vakaoti sara ga na noda Kalou. Solia kina o koya e dua na tale na gauna me rawa kina vua na tamata me cakava na nona digidigi. Ka na sega ni rawa ni daru na kerea me vakalevutaki tale se toso tale. Ni sa na oti ga na 120 yabaki, ena gauna ya, ra veiwekani, sa da qai mai vakanananu tiko kina, sa cava tale ga i kea na gauna ni nona veivakauqeti tiko na Turaga vei keda na tamata. 120 yabaki sa gauna, sa dua na gauna levu me ciqoma kina na tamata na matata ni vosa ni Kalou. E rawa ni matata vei iko na vosa ni Kalou ena dua ga na taba ni gauna lailai. Dua na yabaki sa rui sivia sara. Ia qai vakanananu, ra veiwekani, 120 yabaki sa na rawa ni matata na vosa ni Kalou, baleta na yabaki ni bula ena gauna ya e sivica na drau na tamata. E rawa ni gauna ra na qai mate kina. Ia, na gauna oqo sa na rawa ni matata kina vua na tamata na ka yaco na gauna ya, na nona na veidutaitaka na dina vata kei na lasu. Sa rawa tale ga vua na tamata me vakadeitaka o cei me na vakabauta. Ia na taro eda na vakataroga tiko nikua, ka dau tarogi tiko vakawasoma ena veitabagauna kece ga, ni mai cava na waluvu levu oqo, se cava na vuna e lewe walu ga kina na tamata eratou vakabulai ena siga ya. Na cava na vuna e donu kina na nodratou vakatulewa na lewe walu oqo, kei na vo ni tamata udolu vakaudolu, milioni vakamilioni na tamata, eda rawa ni taroga mai na loma ni 120 yabaki, na cava e vakawelei ira tu? Na cava e kamikamica tu vua na bula ni tamata ena gauna oya, koya e vakavuna me dredre kina me cakava e dua na digidigi rawarawa sara? Levu vei keda e dau tukuna ni a diva me bula na gauna nei Noa, ke a ro tale ga ni vodo. Ia au vakabauta, o koya vata ya, ra veiwekani, na dredre a sotavi, me vaka e kaya tiko na Turaga, ni na tautauvata tale ga na ka ena yaco ena gauna era na waraka tiko kina na Luve ni tamata o ira na tamata. Kena ibalebale, sa sega wale ga ni talanoa ni vakamoce gone. Sa sega wale ga ni talanoa me rawa ni mai sogolati kina e dua na itukutuku ni veivakauqeti. Sa dua tiko na italanoa ka rawa ni o raica ni a dredre tale ga me cakava na tamata na digidigi. Ia sega ni ka vou, ra veiwekani, baleta e tiko e dua ena gauna ya ka vakavuna tiko me vakamikamicataka na bula ni valavala ca. E sega ni ka vou ya. Baleta ni o koya e milioni tale ga vakamilioni na yabaki sa vaqitora tu kina o koya na vuravura oqo. Sa makawa tiko na tamata oya ena vuravura ka da tiko kina oqo. Dina ga ni sa vuravura luvuci oti, ia e tu tale tu ga kina na mawe ni ligana. E a cakacakataki donu sara ka vakavotukanataki na kaukauwa e cakava o koya na vu ni ca, baleta ni 120 yabaki, lewe walu ga eratou vakabulai. Koya na vuna, ra veiwekani, sa rui bibi kina na italanoa oqo. Ni a vakaraitaka sara ga na Turaga, e rawa vakacava me soli e 120 yabaki, qai lewe walu ga eratou vakabulai? Sa rauta, ra veiwekani, baleta na parofita o Isikeli e vakamacalataka o koya na tamata, se o koya e dau vakavuna me vakacala na tamata, temaka tiko na tamata ena gauna oya. E tukuna vaqo o Isikeli, na nona bula e vakatauvatana o koya vata kei na dua na tui, dua na tui dau veivakalolomataki, dau veivakasaurarataki. Ia na roka ni nona bula oqo, e tukuna tiko o koya ni o koya e Kalou e vakaitikotiko. E lomana, e vakadeitaka o koya ni o koya e Kalou. Ia e dina, toka tu yani lomalagi ena dua na gauna. E a taroga na Kalou, se a tu i vei, cava mai cakava e lomalagi? Doudou na gusuna me tukuna vaqo o koya, o yau tu mai vuravura. Au matataki vuravura tiko mai. Ra veiwekani, ya na tamata daru na veitalanoataka ena bogi vinaka nikua. E sega wale ga ni dau tu i ke. Tukuni vaqo na parofita o Isikeli, o koya e sulumaki tale tu ga ena dua na vatuka ni bula, koya sa rui vuku ni levu nona vuku. E turaga kila ka, e lagilagi duadua ga vei ira kece era tu e vuravura. O koya tale ga e dua na jerupi e lumuti na kena ivakaruru. O koya e dua e a dau lako voli ena vatu bukawaqa ni nona itikotiko na Kalou. O koya e kila tale ga vakavinaka sara na Kalou mai vei kedaru. E a dau tiko o koya ena mata ni Kalou. E vakatikori o koya ena ulunivanua tabu ka dau veilakoyaki tu ena nona itikotiko tabu na Turaga. Tukuni vaqo, na nona itekitekivu, e a dodonu vakavinaka tu na nona ivalavala. Sega ni dua na ka e cala kina. E a sega ni buli mai e dua e vakatokai me tevoro ena liga ni Kalou. O koya e dua na agilosi, e jerupi. Ia eda sa qai kila, ra veiwekani, ni a qai vakasosomitaka na Kalou na veiqaravi e cakava na agilosi totoka oqo o Lusefa, mai veiqaravi kina o Kepirieli. Ka da raica na gauna sa cakava kina na tamata oqo e dua na ka e veivakurabuitaki mai lomalagi. E kilai o koya na ka e cakava, e a rogo ena dua na gauna, e vakamawe na ligana mai lomalagi. E dua a liutaka, nuitaka tu na Kalou. Sa rauta me tukuna vaqo o Paula vei iratou mai Korinica, qo e dua na ka me da kakua tiko kina ni kurabui kina edaidai. Kakua ni o vaqitoqitotaki koya na tamata oqo. Baleta o koya a agilosi tu ni Kalou ena dua na gauna. O koya tale ga, tukuna o Paula, o koya na dau vukici koya tiko, nona tiko oqo e vuravura. Dina ga ni sa sega ni tiko mai lomalagi. Ia e kila o koya na cava me na cakava me rawa ni temaka na tamata, muloca na vakanananu ni tamata, me rawa ni raici koya me vaka ga e dua na agilosi mai lomalagi. Baleta o koya e kila na kena cicivaki na matanitu ni Kalou mai lomalagi. Na tevoro, ra veiwekani, me tekivu mai na gauna a biu mai kina i lomalagi ki vuravura, e se tevoro tiko ga na gauna ya me yacova mai nikua. Kena ibalebale, kakua ni vakaveitaliataka na nomu vakabauta ena ka o iko sa rogoca, ena ka iko sa vulica. 120 na yabaki, sa rui balavu vakavinaka. Ia na leqa ena gauna nei Noa, ra veiwekani, era a nanuma ni dua ga na itukuni, e dua ga na drama e caka tiko na delana ya, koya e taya tiko kina o Noa na nona waqa. Era sega ni kila na veivakawelei era sotava tiko na gauna ya, e veivakawelei sara tiko ga o koya e kila na itikotiko ni Kalou kei na nona inaki na Kalou me cakava e vuravura, me vakabula na kawatamata. Ia sa seva, ra veiwekani, ena gauna e temaka kina o koya na tamata, ena gauna ya e saga sara ga vakaidina me kakua tale ni qai dua tabe na tamata e lako ena nona matanitu na Kalou. Baleta ya na vanua sa kila kina o koya na kena itovo, na kena ivalavala. Ya tale ga na vanua sa sega ni rawa tale ga vua me na lakova lesu tale. Daru na raica na kena vakacakulei ena bogi edaidai, ra veiwekani, na veika me baleta na turaga oqo. Ke sa koya oqo na ka e tukuni, se na ka e vola na parofita Isikeli, ka rawa tale ga ni da veidutaitaka na ka e tukuna i ke o Paula, ni o koya e rawa ni veisautaki koya me vaka e dua na agilosi ni rarama. Sa na daumaka vei kedaru me daru na kila tale ga na nona ituvatuva vuni o koya na tevoro. Na ka na cakava tiko o koya e vuravura edaidai. Vakatakila na wase e 12. Au kerea mo na vakamuria vakamalua na ka me baleta na tamata oqo. Tukuni vaqo ni a tubu e dua na ivalu mai lomalagi. Maikeli, se o na Turaga o Jisu, dua na ito, o koya na gata levu, kei na dua tale, kei ira na kena agilosi, dua tale na ito. E a tekivu na ivalu mai lomalagi. Ia na ivalu oqo, ra veiwekani, e kaya vei keda na ivola ni Vakatakila ena tikina e 8, wase 12, ni a sega ni qai gumatua kina o koya na tevoro se o koya na gata levu. Ena gauna sa sega ni rawata kina o koya e dua na qaqa, ra veiwekani, tukuni vaqo sa sega tale ga ni dua na tikina mai lomalagi e vakarautaki tale me nona. Baleta na vanua e a dau tu kina, na ka e a cakava, ka nanuma o koya me vaka e dua na kalou. E lomana e kila tiko ga o koya ni kalou. Kei na nona nanuma ni sa dau soli vua na galala me dau lako voli ena vatu bukawaqa ena itikotiko ni Kalou, sa nanuma o koya ni sa rawa ni kalou. Tuburi koya na yalo ya, ra veiwekani, sega ni vakatara na Kalou me basika vua e dua na tamata se dua na agilosi na itovo oqo. E sega tale ni dua e Kalou. O koya ga na Kalou na Dauniveibuli. Ia na nona sa biu mai ki vuravura, se na nona sa druka ena ivalu oqo, sa sega ni qai dua tale na nona tikina mai lomalagi. Kaya na tikina e 9, sa qai biu tani mai na gata levu. O koya na gata makawa, na yacana na tevoro kei Setani. Sa biu laivi mai, ra veiwekani. Kila na vanua e biu mai kina? Biu mai o koya e vuravura. Koya sa tiko oqo e vuravura. Kaya na tikina e 12, ni sa tiko oqo, dou na ca o kemudou sa tiko e vuravura, baleta ni sa lakovi kemudou sobu yani na tevoro. Raitayaloyalotaka tiko, ra veiwekani, na balavu ni gauna e solia na Kalou ena gauna nei Noa. Kei na nona tiko oqo o koya e vuravura, e a veitemaki, e a veilari, e veivakacacani sara ga. Baleta e nona itovo o koya, nona ivalavala o koya me lako mai me ravuravu ka vakarusa. Yaco dina na lomana, ra veiwekani, ena gauna nei Noa. Dina ga ni dau veivala tiko o koya oqo. Ia na iVola Tabu, kena ivola itukutuku, baleta ni a sega ni gumatua mai lomalagi, ena koya tiko ga ya na ivalavala se na ka ena sotava, dina ga ni na nona itovo tiko me dau veivala. Ia biu tani o koya mai lomalagi, kena ibalebale na wekaqu, ena sega tale ni na dua na tikina ena soli vua mai lomalagi. Ia na nona sa tiko oqo e vuravura, na veitataunaki ga e kaya vei keda na iVola Tabu, oya na ivakasala ni dou na ca o kemudou na tiko e vuravura. Baleta o koya sa tiko oqo. Ya na vuna, ra veiwekani, eda raica kina na iulutaga na bogi nikua, ni o koya na tamata oqo se o koya na meca oqo ena druka yarayara tiko ga. Se mani vakacava sara na veiveisau ena cakava me na temaka kina na vakanananu ni tamata, na iVola Tabu sa vakadeitaka, e a sasaga o koya me valu mai lomalagi, sega ni rawata e dua na ka, sega ni gumatua rawa, sa biu tani mai ki vuravura, sa tiko oqo. Ka na sasaga tiko, baleta na cava? Sa vakarautaka tiko ga na Kalou e dua na vanua me na qai lai tiko tudei kina. O lomalagi sa sega. Ia ni da rai tiko ena rai ni vakabauta, ni da vakamuria tiko na iVola Tabu kei na ka e dau cakava o koya na tevoro me matata tiko vei iko, rawa ni o temaki, rawa ni o davo, rawa ni o lutu. Kakua ga ni o lutu sara. Kakua ni o vakatoka ni o sa malumalumu se o sa sega ni rawata e dua na ka. Baleta o koya oqo e dau nona sasaga ga me veivala. E dau nona sasaga ga me veitemaki. Ia na sega ni rawa ga ni vakamatea na tamata kevaka sa kaukauwa tiko na nomu vakabauta kei na nomu vakarorogo talairawarawa tiko vua na Turaga. Dua na ka e talei, ra veiwekani. Ni mai sasaga o koya ena loma ni 120 na yabaki, e a nona takete sara ga me kua tale ni dua e bula. Ia na itukutuku talei, ra veiwekani, ni da qai raica ni oti e 120 na yabaki, qai vakabula na Kalou e lewe walu na tamata. Kaya vaqo o Pita, era mate taucoko na tamata, e bula ga e dua ka dau vunautaka na yalododonu, na ivalavala dodonu. E a bula ga na turaga oqo kei iratou na lewe vitu tale. Taura donu na vakanananu ka e tukuna kina o Pita. Tukuna o Pita, ni oti e 120 na yabaki, era mate taucoko na tamata, e bula ga e dua ka dau vunautaka na ivalavala dodonu kei na lewe vitu tale. Ena revurevu ni nona cakacaka na tevoro, eda vakavinavinaka, ra veiwekani, ni solia mai na Kalou e dua na sabolo ka rawa ni solia vei iko na inuinui. Baleta ni oya na idusidusi vei kedaru. E dua e sega wale ga ni dau vunautaka na yalododonu se na ivalavala dodonu, e bulataka tale ga. Ke se i koya na sabolo e via vakaliliga tiko na Kalou e vuravura nikua, me vakavulici keda kina ena ka e rawa ni da bula kina mai na veivakasasaurarataki ni tevoro. Vulica na bula oqo, koya kaya tiko o Pita. E rawa ni bula na tamata kevaka e vakaitovotaki koya me dau tutaka na dina, me dau valataka na dina, me dau bulataka na dina. Ena gauna era sa sega ni via vosa kina na tamata me ra vakaraitaka na ka dina, yalovinaka, au via tatau vei iko, tu cake vakainoa. Mo bulataka, ke sa rawa ni o bulataka, sa na rawa tale ga ni o vunautaka. Ya na ka talei kina na italanoa oqo, ra veiwekani. Era mate taucoko na tamata. Era temaki taucoko vei Setani. E bula ga na tamata e tutaka tu na dina ka dau rerevaka na dina. Oya na Kalou, na ka e rawa ni vakasucuma vei iko. Ya na ka mo vulica. Ya me nomu ikaukau ena bogi edai. Ke o rai tale e dua na itukutuku o tomika ena bogi edai, au via kerei iko, vavana oqo, maroroya oqo, vulica na kena itovo, bulataka. Baleta na vakabulai iko na Turaga. Rawa vakacava mai Noa Me bula o koya ni oti e 120 na yabaki. Rogoca na kena itukutuku ni vakaraitaka ena iVola Tabu ena Vakatekivu na wase 6 na tikina e 9. Oqo na itukutuku kei Noa. E tamata yalododonu o Noa. Sega ni dau vunautaka wale ga. E laurai sara ga na nona itovo ni tamata yalododonu. Sega ni dau cala ena nona itabatamata, ka rau dau lako vata kei na Kalou ko Noa ena gauna ni nodrau bula vata e vuravura, ra veiwekani. O turaga kei na marama, cakacakataka oqo, veidutaitaka oqo, 120 into 70 years. Na yabaki ni bula koya sa vakadeitaka na Kalou, koya e rawa ni bula kina na tamata ena gauna oqo. Keda rawa ni yacova ga na 70 na yabaki. Ke sivia sa ka ni oca. Vakasamataka na wekaqu. So vei keda sa sini yacova na 120 na yabaki. Me rawa ni talairawarawa tiko. Me rawa ni vakabauta tiko. So vei keda rawa ni vakabauta ga. Totoka sara tu na ivakarau ni nona lotu. Rawa ni vica ga na vula. Ia na qase oqo o Noa, 120 years plus. E totoka tu ga na nona vakabauta. So vei keda sa na rawa ni lekata ya. Na balavu ni nona talairawarawa tiko o Noa. Au rawa ni kaya ni sivia na 120 na yabaki. E sivia na yabaki ni nomu bula tiko iko ena vuravura oqo. Sa vakavulici keda ena noda tiko e vuravura nikua, ra veiwekani, yalovinaka, kakua ni o qitora na tevoro. Qo na tamata sa kila o koya na qito. Sa kila o koya na cava na ivalavala ca. Sa kila tale ga o koya e vei na vanua e tini kina na ivalavala ca. Baleta ya na ka e a veitomika o koya. Ena gauna via vakaraitaka kina vakalalai ena itikotiko tabu mai lomalagi, e vakila na Kalou ni dua na itovo vou sa basika. Baleta na matanitu ni Kalou e yavutaki ga ena loloma. Ni sa lako mai e dua na itovo vou, e sasaga lomalagi me maroroya na savasava ni nona bula, na savasava ni nona matanitu. E sasaga sara ga vakaukauwa na Kalou me kauta laivi vakatotolo. Sega wale ga ni kauta laivi mai lomalagi, e saga sara ga me vagalalataka laivi e lomalagi. Na bula e a kauta vou yani oqo o Setani, o tevoro, Lusefa. Ena nona sa via vakaraitaka ni sa dua na ka. Qo dua na itovo vou, ra veiwekani, sa laurai tu ena loma ni lotu nikua. Qai dua e soli ga vua dua na itutu, sa nanuma ni sa dua na ka. E rau vala, e rau kerekere na veitacini o Joni kei Jemesa. Rau tukuna vua na Turaga, raica, me dua ga vei keirau, ke sega ni o koya oqo e yasa ni mawi, ia o koya au e yasa ni matau. Me keirau ia tasau ena nomuni matanitu. Ratou sa qai rogoca e muri na tisaipeli ena gauna sa vatonaki rau oti kina. A itatau ga ni Turaga o Jisu vei iratou na vo ni tisaipeli, raica, dou kakua ni vakamuria na itovo ya. Ni da sa lako tiko ena matanitu ni Kalou, na itutu e sega ni dua na ka. Ka levu ga na veiqaravi. Mo tamata dau veiqaravi. Ia oqo, ra veiwekani, e dua na roka ni bula e rawa ni o vulica ena bula nei koya na qase oqo o Noa. Baleta na gauna ga iko sa sasaga kina mo sa tomika na itutu me sa ka cecere, ra veiwekani, o Setani sa kabi sara tu ga e yasamu. Sa na qai vakasucuma ga yani vei iko na tevoro e so tale itovo, baleta na cava? Sa cakacakataka rawa o Setani ni sa tekivu kabi mai na bula ni dokadoka. Ke sa koya ya, ra veiwekani, na itovo eda sa nanuma meda sa gole kina nikua, ia ka ni rarawa, o na sega ni vakaivotavota ena gauna ena vakarautaka kina na bula na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Iko rawa tale ga ni na dua vakataki ira na qalo e wai ena siga oya. Qo, ra veiwekani, sa tu vukei keda meda susuga tiko e dua na veiwekani vinaka vata kei na Turaga. Qo na ka koya e vakavuna na nona bula o Noa ena siga oya. Baleta ni laurai na nona itovo ni tamata yalododonu, sega ni cala na nona itabatamata, rau dau lako vata kei na Kalou. Da vulica na itovo oqo ra veiwekani, ni o vakadadamuria, kerea vua na Kalou na Yalo Tabu me mai tiki ni nomu bula, me sulumaki iko kina, o na tamata duatani ena vuravura oqo. Sega wale ga ni o koya oqo na ka e vinakati me daru na vulica edai. Na vu ni nona qaqa o Noa, sega ni vakamatei o Noa ena siga oya vata kei iratou na veiwekani, nona matavuvale, baleta oqo. Ia sasaga na tevoro me kua tale ni dua e bula. Baleta na iVola Tabu e tukuna ni sega ni vinakata na Kalou me dua e rusa. Tamata kece me bula tawamudu. E vaka tale ga kina na tevoro. Sega ni vinakata na tevoro me dua e bula. Tamata taucoko me rusa. Ia na ka ya nanuma o koya me yaco ena gauna nei Noa. Ia ni da raica na rabailevu ni nona ituvatuva ni veiqaravi na tevoro ra veiwekani. Baleta ni sa kau sobu mai loma i vuravura, sa tiko oqo e vuravura, lako vata mai kei na dua na ikatolu ni agilosi. Era a nanuma me ra vuaviritaka na matanitu ni Kalou mai lomalagi. Era a sasaga sara ga vakaukauwa me ra liutaka na itikotiko tabu ni Kalou, na throne ni Kalou. Ia qai seva ra veiwekani, baleta ni duidui na motive eratou a sasaga kina. E veicalati na itovo eratou bucina lomadratou vata kei na itovo ka vinakati, kevaka e vinakati na itovo ko e rawa ni taucoko kina na itikotiko vakalomalagi, na sai koya na itovo ni loloma. Ni da raica na nona ituvatuva na tevoro e vuravura nikua, nanuma sa tiko o koya e vuravura nikua. Ena ivola ni Vakatakila na wase e 12, o na raica kina na nona ituvatuva. Ni sa tiko o koya e vuravura edaidai. Ena wase e 12 ni Vakatakila, au na talanoataka ga, qai lai wilika. Raica kina o Joni e dua na marama vakaisulu ena matanisiga, vakaisala na kalokalo 12, tu cake tu ena vula. Na yalewa na ivakatakarakara ni lotu. Ia vakaisulu tu na marama oqo ena tolu na vu ni rarama levu e vuravura. Ia na marama oqo e laurai ni bukete tiko, taratara, vakarau me vakasucu. Sa rai tale o Joni qai raica o koya e dua na gata damudamu levu, ulu e vitu, 10 na nona ileu. Sa tu ena mata ni yalewa oqo, sa waraka tu o koya me sucu mai na gone me vakamatea. Nanuma tiko ra veiwekani, e a sasaga o koya me buturaka, me vuaviritaka na matanitu mai lomalagi, me rawa ni liutaka o koya me nona. Ni sa cala ya, kau mai vuravura, qo na iyaloyalo sa mai cakava o koya e vuravura. Sa sasaga o koya me sa vakamatea koso ga i ke na gone oqo. Ia talei ra veiwekani, ena gauna sucu mai kina na gone, sa qai kau i lomalagi na itikotiko e vakarautaka vua na Kalou. Sa calata o koya na gone. Gauna sa kila kina o koya ni sa calata na gone, sa qai goleva na tina ni gone ka vakasucuma na gone. Sasaga o koya me vakamatea na tina ni gone, sega ni rawata. Kau tale na tina ni gone i veikau ena dua na vanua e vakarautaka vua na Kalou. Sa raica o koya ni sa calata na gone, sa calata na tina ni gone. Ra veiwekani, ena wase e 13, ni bera oya, e kaya vei keda na tikina e 17, na wase e 12. Sa qai cudru o koya vua na yalewa, koya e vakasucuma na gone. Cudruvaka o koya ni a calata na luvena ena gauna e sucu mai kina. Cudruvaka tale ga o koya ni a sasaga me vakamatei koya. Sa dro tale ga e veikau, soli vua e rua na tabana vakaikeli me vuka kina. Baleta ni a sasaga yani o koya na gata damudamu oqo me vakamatei koya. Sa qai nanuma o koya me sa golevi ira na kena vo ni nona kawa na yalewa. Baleta e kila tiko o koya na dina ni ka e dau yaco mai lomalagi. E kila tiko o koya na nona ituvatuva vuni o koya na Kalou dauveibuli. E kila tiko o koya ni Kalou koya a dau qarava tu mai lomalagi, e Kalou dau cakacaka mana. E kila o koya, dina ga ni rau sa tawase o rau na rua oqo, sa gole na gone, sa gole na tina ni gone, ia na rawa ni na tiko e so era na qai basika mai, era na saga me ra na vakalotutaki vuravura. Sa qai sasaga o koya na tevoro oqo, ra veiwekani, me na vakamuri ira na kena kawa. O ira era na qai babasika mai vuravura. E so vei ira oqo era na taura na dina ni rarama ni nona itovo na Kalou, koya na ka e dau rairai mai lomalagi, koya a nanuma na tevoro oqo me veisautaka na kena qaravi na matanitu ni Kalou. E a mani seva ni a qai sega ni rawata. Sa qai tu wawa o koya me waraka na gauna era na basika mai kina o ira na kena vo ni nona kawa na yalewa. Nanuma, o koya e cudruva tiko na yalewa. O ira na kena kawa sa na qai mai nodra oqo na isamu ni dawa. Kena ibalebale ni sa na gauna sa na toqova kina e dua na kawa ni yalewa, na cudru ni nona a calata na gone, na cudru ni nona a calati tina ni gone, ena qai kece vei koya na kawa ni yalewa oqo. Kena ibalebale na wekaqu, sega ni rawarawa na nona tiko oqo o koya e vuravura. Na gauna sa na toqovi iko rawa kina, gauna sa na boboki iko rawa kina, ena sasaga sara ga o koya me cakava vei iko na ka ga e a nanuma me cakava vua na gone kei na tina ni gone. E basika mai na wase e 13. Da vakamuria tiko na nona ituvatuva o koya na tevoro. Qai raica o Joni e dua na manumanu qai cabe mai wai. Ka veivakurabuitaki, ra veiwekani, ni mai cava ga na italanoa na wase e 12, mai sogo tu na wase 12 ena dua na draki ni bula vua na tevoro ni a cudru tu. Na cudru ya, ra veiwekani, cabe mai o koya na manumanu, basika mai wai, lai sotavi koya, kidavaki koya, solia vua na nona kaukauwa. Cava na kaukauwa e soli qo vua? Kaya vei keda na tikina e 2, a sa soli vua na nona kaukauwa dina na gata levu kei na nona itikotiko vakaturaga, me mai turaga voli e vuravura. Koya na manumanu koya e cabe mai qo i wai. Kena ibalebale na wekaqu, na manumanu koya e cabe mai wai, o koya e sega ni cabe mai vakaveitalia. E a tulega tu na nona bula o koya na gata damudamu oqo, koya e veikidavaki e matasawa ena bati ni wai. E a tulegi koya tu na cudru. Sa qai nanuma o koya, okay, qo na nodaru mission. Au na lai vakadaberi iko tiko mo turaga, mo vaka tiko e dua na kalou. Au sa na solia vei iko e dua na ka ena vuravura oqo, nanuma sa control tu qo o koya e vuravura. Au na cakava na nomu itikotiko mo raici cake. Sega ni dede, vakaraitaki tale vei Joni, qai basika tale ga mai e dua tale na manumanu, koya e cabe mai vanua. Nanuma na kaukauwa e soli vei koya e cabe mai wai. Ia koya e cabe mai qo i vanua, kaya vei keda na iVolatabu, qai soli vua na vosa. Me na dau vosa voli me vaka na gata levu. Ena tadrua ni yabaki 70 ni na kena yalataki nomu tiko i ke. Rogoca na wekaqu, e dodonu mo kila tiko na nodratou inakinaki na lewe tolu oqo. Sa inakinaki ga ni veivakasaurarataki. Sa inakinaki ga me ratou na valu vei iko, me ratou na vakarusai iko. Sa fomutaki ke, ra veiwekani, na timi koya na yavala tiko e vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sega ni timi rawarawa. Baleta na timi oqo, ra veiwekani, au kaya kina ni sega ni timi rawarawa. O ratou kila sara tu ga o ratou na yavu ni bula e dabe tu kina o lomalagi. Eratou kila vakavinaka sara tu ga o ratou ni Kalou koya nona lomalagi kei vuravura, e Kalou dau loloma, e dau vosota vakadede. Ia, kakua ga ni na vaqitora na nona dau vosota vakadede o koya na Kalou, baleta o ratou na tolu oqo, o ratou rawa ni vaqitori iko sara ga. Eratou na rawa ni vakauti iko sara ga ena dua na vanua iko sega vakadua ni tadra, me vaka ga na ka e yaco ena siga nei Noa, era a sega ni kila. Dina ga ni a vunautaki tu 120 na yabaki, kaya na Turaga o Jisu, era a sega sara ga ni kila, qai yaco mai na waluvu, kauti ira kece yani. Kena ibalebale, ra veiwekani, na balavu ni gauna era tu e vuravura, era vaqitora sara tu ga kina na itovo ni nona dau vosota vakadidike na Kalou. Na imate ni takete, ratou sa veinakitaka vata o ratou na le tolu oqo. Oqo da sega ni raica tiko eke, ra veiwekani, o ratou na dua na ikatolu i agilosi. Oqo ratou mada ga o ratou na top brass ni nona matanitu na tevoro. Oqo ratou mada ga na kilai levu. Sa qai tiko tale so na tevoro lalai, ko era dau vakamarici keda toka ga ena so na ka lalai. Ia build up sara yani me qai dua na ka levu, ratou na qai lai basuraki iko ratou na ilala oqo. Dua na ka ratou sa qai vakadeitaka me imatai ni nodratou tarabu me ratou na cakava e vuravura. Rogoca, ra veiwekani. Kaya na tikina e 4, koya na manumanu e cabe mai wai. Qo na ka e tukuna vua na tevoro. Raica. Era na vakarokoroko vua na gata levu. O koya sa solia na kaukauwa vua na manumanu, ka kaya, o cei sa vaka na manumanu oqo, o cei sa rawata me rau veivalakaya? Sa itatau ni tevoro gata levu vei koya na manumanu oqo. O iko mo saga vakaukauwa ena nomu igu o vuravura taucoko me ra vakarokoroko vei au, me ra sokalou vei au. Vagolea o koya na nona itavi vei koya qai mai vanua. Tukuna o koya na tikina e 15, a sa rawata ko koya oqo me solia na bula ki na matakau ni manumanu, me vosa rawa ki na matakau ni manumanu, ka vakavuna tale ga na nodra mate o ira era sega ni via vakarokoroko se sokalou vua na matakau ni manumanu. Na imatai ni takete naba dua vei koya na tevoro kei rau na lala rau cabe mai qo i wai kei koya e cabe mai vanua, ya me rau na tulega na bula ni tamata taucoko e tiko vuravura, me ra sokaloutaka na gata levu, gata damudamu. Me rau cakava na gata me gaunisala ni nodra sokalou kina na tamata kece ga. O koya lako mai vanua ena vakayagataka o koya na itovo ni veivakasaurarataki. Kevaka e dua e bese se cata ni sokalou vua na gata damudamu, sa nona itavi me vakasaurarataki koya. Ena cakava o koya na gaunisala cava kece ga e rawa sara ga ni veivakamatei. Baleta nodratou takete na bula koya ratou a veitauriliga kina, na bula ga ni veivala. Karua ni takete, ra veiwekani, e kaya vei keda na iVolatabu ena tikina e 16 kei 18, na wase e 13. A sa vakasaurarataki ira kece ga na tamata lalai kei na turaga, o ira sa vutuniyau kei na dravudravua, taukei na bobula, me volai e dua na ivakatakilakila ena ligadra imatau se na yadredra, ka me kakua ni veivoli e dua. O koya ga sa tu vua na ivola se na yaca ni manumanu se na iwiliwili ni yacana. Eratou na saga na tamata kece e vuravura me sokaloutaka, worshiptaka na tevoro. E dua tale ga na ka me rawa ni mana kina na sasaga oya, ra veiwekani, nanuma, o koya mai na ivakatekivu, o koya saga sara ga na throne mai lomalagi, qai sega ni rawata. Ia sa saga o koya me bulia oqo e vuravura e dua na throne. Me sa Kalou ga o koya e vuravura, ka na vinakati iko vata kei au me daru sa na sokaloutaki koya ga. Kena ibalebale, na vakanananu ni lomalagi o koya sa veiyalana ga i ke. Ia na vuna, ra veiwekani, ena nona sasaga kaukaua me sucu ga mai na gone oqo, mate. Vakasucu oti ga na tina ni gone oqo, mate tale ga. Ni sa sega ni rawata ruarua ya na vakabulabulataki ni nona sokaloutaki na Kalou mai lomalagi, ena basika mai na kena veivakauqeti vei ira na nona kawa. O ira era vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko na itukutuku kei Jisu se na vakabauti Jisu. I ke na ikarua ni takete ena tara o koya na kaukauwa vakailavo ena vuravura oqo. Ka sa na qai vakaramacataki iko tiko. Ka sa na qai vakaviakanataki iko tiko. Sa na qai dau lai kadruva tiko na nomu itilotilo. Mo na dau viakana tiko ga, mo na dau karakara maca tiko ga. Baleta ni sa na matau vei iko na kana, pati me vaka na gauna nei Noa. Ena gauna sa na toboka kina o koya, vesuka kina o koya na kaukauwa vakailavo ni matanitu, sa na yaco mai vei iko na viakana. Ko e dua na ka rawa ni vakayavalata sara ga na loma ni vuvale. O na qai viakana mai, ra veiwekani. Sasaga mo vaqara e dua na vanua mo volia mai kina kemu. O koya sa na takosovi iko tu, ni sa na toboka tu o koya na kaukauwa vakailavo kece ena vuravura oqo. Da qarauna na keda. Da kakua ni vakaio vakarawarawa. Meda ciqoma na nona ivakatakilakila ko e basika tiko e ke, ra veiwekani. Ni da lesu tale vei Noa, e vakavulici keda na italanoa nei Noa ena nona kaya na Kalou, Noa, kauta vata eso na kakana kece ga me dau laukana. Kumuna vata kei iko me kemu kakana, me kedra tale ga. Vakasamataka, ra veiwekani, loma ni waqa oqo. Warai na sitoa. Na sitoa ni kana ra sinai tu oqo kei na vanua ni gunu. Eda digidigi ga. Se vei na vanua yawa tiko kina, e rawa ni da tu qaiva. Ia na loma ni waqa oqo, ra veiwekani, ena loma ni dua na yabaki 17 na siga, na kakana sa vakarautaki oti tu e loma ni waqa. Simple food. Vulica ya. Baleta na yaco mai na gauna, o koya na tevoro eda veitalanoataka tiko oqo, o koya na toboka kece o koya na kaukauwa vakailavo. Baleta ni sa kila tiko o koya sa levu vei keda sa vakalou tiko ena keteda. E katolu itakete, ra veiwekani, ena cakava o koya na tevoro oqo, kaya na Vakatakila 13, tikina e 13. Ia sa kitaka na ka levu e veivakinacalataki o koya. Ena kauta mai lomalagi ki vuravura na bukawaqa na matadra na tamata, me temaki ira sa tiko e vuravura, ena vuku ni cakacaka mana sa kitaka ko koya ena mata ni manumanu. O, ra veiwekani, oqo e dua na veivakalolomataki levu sa yaco tu ena loma ni lotu nikua. Vakasamataka, ra veiwekani, sa sega wale ga ni na saga o koya na tamata e vuravura me ra sokalou vua. Sa saga tale ga o koya me taura na kaukauwa vakailavo. Na veiyasana kece ga ko era tu kina na tamata. Ena gauna sa na yaco mai kina na dredre oqo, ra veiwekani, sa vakila o koya ni tamata sa na vakasaqara e dua na vanua me dei kina, dua na vanua me sokalou kina. Sa na ciciva na tamata ena iotioti ni gauna oqo na vakasama ni nona vakasaqara na vakacegu, me ra lako i valenilotu, me ra vakasaqara na vosa ni Kalou. Ia na gauna eda na qai sasaga vakasaqara yani kina na dina, ra veiwekani, sa takoso tale tu ga o koya i valenilotu. Qai dabe yani e dua na nomu valenilotu, ra veiwekani, koya sa liutaka tale tu ga mai na lotu. Qai o sasaga mo veitalanoa vei ira era tiko na loma ni valenilotu, ra veiwekani, o koya sa curumi ira tale tu ga na dabe tu qori loma ni valenilotu. Qai o saga mo vakasausau, mo vakacerecerea e dua na taba ni sokalou ena veigauna ni lotu, koya tale ga sa meke tu i valenilotu. Ia na ka e cakava o koya, ra veiwekani, ena kauta mai na cakacaka mana me na temaki keda eda tiko e vuravura, ka me da qai sauti koya, me da qai kaya, o cei sa tautauvata kei koya na manumanu oqo? Ia na takete eratou na cakava na le tolu vakalou, le tolu tawa vakalou. Kei na dua tale na sasaga, ra veiwekani, ena ivakataotioti ni gauna. Rogoca oqo na kena vakaloloma. Ni sa yaco tu na dredre e vuravura, sa vakadeitaki tu o ira era sa nona na Kalou. And for the last time, se sega ga ni se soreva o koya na tamata oqo. Sa oti e 1000 na yabaki na nona vakatotogani tu ena dua na qara sega ni vakabatona. Cabe cake mai o koya na qara oqo, ra veiwekani, tukuni vaqo, mai tomana tale o koya na sasaga me valuti tiko ga na Kalou. Kaya vei keda na iVolatabu ena wase e 16. Ia kau a raica e tolu na yalo velavela, eratou sa vaka na boto. Eratou sa lako mai na gusu ni gata levu, mai na gusuna tale ga na manumanu, mai na gusuna tale ga na parofita vakailasu. Ni ratou sa yalo ni tevoro o iratou, eratou sa kitaka na cakacaka mana, a ratou sa lako yani vei ira na tui ni veivanua kei vuravura taucoko, me vakasoqoni ira ki na ivalu ni siga dina, koya ni Kalou kaukauwa. Ra veiwekani, se sega ga ni se soro. Koya na tevoro. Qo na iyaloyalo au via vakamatatataka vei iko. Ni ka e cakava tiko na tevoro oqo, koya sega ni vaqitoqito. Koya ena sasaga tiko ga, ena sasaga tiko ga, ena sasaga tiko ga. Koya ena sagai iko vakatamata yadua me veisautaka nomu itovo. Koya ena sagai kemudou vakavuvale, me vakaramatataki kemudou tiko vakalewe ni vuvale, mo dou sa vakanuinui tiko ga nomudou ilavo, baleta na yaco mai na gauna koya sa na toboka na kaukauwa vakailavo. Ena mai sasaga tale ga koya e valenilotu me sotavi keda ni da na lako mai valenilotu. Me da qai mai qorea e dua na ka e caka tu ena isoqosoqo lotu, ka me rawa ni da veitalanoataka sara vakarawarawa, vakavoleka, vakatotolo, sa Kalou ga oqo. Ia na vanua ena takosova tiko kina o koya na tamata taucoko e vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Me lai yacova mada ga ni sa lako mai na matanitu ni Kalou, sa liu mai na Turaga o Jisu Karisito kei na nona ose vulavula, na ose ni qaqa, se sasaga ga na tevoro me vakasokomuni ira na tamata me ra valuta na mataivalu ni Kalou, ko era sa lako tu mai ena qaqa, ra veiwekani. Vakasala ena bogi nikua, koya na ikarua ni agilosi ena Vakatakila na wase e 14. Tukuna vaqo o koya, sa bale, sa bale o Papiloni. Kevaka iko sa matata vei iko na nodratou ituvatuva na tevoro ena ivakataotioti ni gauna oqo, ra veiwekani, me vaka ga au a kaya, e a sasaga mai koya e lomalagi, sega ni gumatua rawa. E vagalalataki mai lomalagi me sega tale ni dua na nona tikina. Ena gauna ni nona tiko qo e vuravura, ra veiwekani, sa takoso rawa na ikarua ni agilosi qo. Kauta tiko mai o koya na kosipeli me vakamatatataka vei iko, dina ga ni na valu tiko na tevoro me yacova sara na ivakataotioti. Dina ga ena valu tale o koya ni sa oti na nona vakatotogani ena 1000 na yabaki. Se mani vakacava na kaukauwa ena sakitaka e vuravura, sa veivakadeitaki tiko na agilosi o koya sa bale. Ena sega tale ni na dua na tikina mai lomalagi. Na ivola ni Vakatakila e vakadeitaka tale ga vei keda, ena yaco mai na gauna sa na taura lesu tale na Kalou na kaukauwa e a solia ga na Kalou vua. Me vaka ga na ivakatagedegede ni valavala ca, e a kaya na Kalou vei Noa, sa tavutu mai na ivalavala ca. Ena vaka tale ga kina ena iotioti ni gauna oqo, na wekaqu. Sa na mai cava na yabaki ni noda tiko ena vuravura oqo. Ena sasaga tale na tevoro, ia ka ni rarawa, ni vakaraitaka tale ga na iVola Tabu, dua na iwiliwili ni tamata levu e vaka na nuku ni matasawa. Ena soqona o koya na gata levu oqo me ra lewe ni nona mataivalu, me ra na valuta kina na mataivalu ni Kalou koya na yaco mai. Kena ibalebale, na wekaqu, e dina sara, ena vakadina na siga nei Noa. Ena rawa ni lewe walu ga. Ena rawa ni vica ga. Ena nomu vuvale au veivakamasuti kina ena loma ni rua na macawa oqo. Kevaka sa dredre mo vakabulai ira na wekamu, mo vakabula nomu koro, mo vakabula nomu isoqosoqo lotu, mo vakabula na nomu matanitu, yalovinaka, maroroya na nomu vuvale. Susuga vinaka na nomu vuvale. Me ratou rerevaka na Kalou, vakavulici iratou me ratou tamata dina. Ni ratou sa raica e dua na ka e sega ni dodonu, vakavulica na luve me dau tu cake me valataka na ka dina. Ke sa sega ni rawa vei iko mo tu cake mo tusanaka ni oqo na ivalavala ca, e tabu me bulataki, e tabu me susugi, e tabu me maroroi, cakava vua na luvemu, cakava nikua. Baleta ena vakayagataki iko na Kalou. Ia na veivakacalai levu sa cakava tu na tevoro nikua, ra veiwekani, sa sega wale ga ni veivala. Veivakalolomataki levu, ra veiwekani. E tukuna vei keda na ivola ni Vakatakila na wase e 17, koya e veivagunuvi tale ga. Ia kau a rogoca e dua tale na vosa mai lomalagi sa kaya, dou lako tani na noqu tamata, dou kakua ni cala vata kaya, ka me kakua ni tauvi kemudou na nona mate ca. Ena sasaga o koya, turaga kei na marama, me kakua wale ga Ni toso yani vakaukauwa vei iko. Me kakua wale ga ni da nanamaki ka tu vakarau ni na cakava o koya eso na ka ena taudaku ni noda bula. Na cakacaka ena cakava na tevoro oqo, ra veiwekani, koya na ravuravu mai, iko sasabai. Ia dua tale ga na ka ena basika i ke, ra veiwekani, koya tale ga na veivagunuvi. Ena veivagunuvi o koya, ka na vakayagataki ira na nona agilosi, ko ira na vukici ira me vaka ra agilosi ni rarama, me ra na solia vei iko na waini mo gunu kina me rawa ni mateni. Ia na ka ena cakava o koya na tamata oqo. O ratou na le tolu vakalou tawa savasava. Eratou na solia vei iko e dua na ivakavuvuli ko iko nanuma ni sa vakaivolatabu dina. Ia na vakadomobula ni vanua e gole kina o koya na tevoro ena iotioti ni gauna oqo. Ia na ivakasala e basika i ke ena wase e 16, dou lako tani mai vua. Ke o tiko na bogi nikua, o vakarorogo tiko mai na bogi edaidai, o lewena tiko e dua na mata vakabauta. Ka sa levu na gauna sa lomatarotarotaka na ka e rogo tiko mai ena itutu ni vunau me baleta na vosa ni Kalou. Ke sa tekivu buebue na lomamu, mo sa vakatulewataka, sa veicalati na ka au a sa dau rogoca kei na ka au sa qai mai rogoca. Ia sa ivakasala ni Kalou mo lako tani mai vei koya sa vaka oqori, baleta e rua na itotogi bibi e basika tiko i ke. Mo lako tani mai baleta mo kakua ni drau cala vata. Mo lako tani mai baleta me kakua ni tauvi iko na nona mate ca. E levu tu na gaunisala i lomalagi. Ia e dua ga na gaunisala, dua ga na mata ni katuba e digitaka na Kalou. Ia kevaka o vakabauta na nona vosa, talairawarawa kina, vakabauti Jisu Karisito kei na itukutuku kei Jisu. Kevaka o vinakata mo lako i lomalagi, ra veiwekani, na itukutuku ni agilosi ni wase e 18, Vakatakila, lako tani mai vua na tevoro kei na nona ivakavuvuli vakaPapiloni. Kevaka o na sega ni qaqarauni, ra veiwekani, kila na ka e yaco ena siga nei Noa. Kawaboko na tamata kece ga ka bula era tiko e dela ni vanua. Tamata, manumanu. Kaya o Pita, na karua ni Pita 5, sega tale ni lomani ira tiko na kai vuravura makawa na Kalou. Ia sa vakabulai ga o Noa ka lewe vitu tale, o koya ka dau vunautaka na ivalavala dodonu, ka sa luvuci kece o vuravura o ira era sega ni lotu. Ya na vakaloloma ni ka yaco na gauna nei Noa. Kei na ivakataotioti ni gauna oqo, kaya tiko na Vakatakila 20:7 kei na tikina e 8. Ia ni sa oti e 1000 na yabaki, ena qai sereki tale o Setani mai na vale ni veivesu sa tiko kina. Ena qai lako yani ko koya me temaki ira na veivanua era sa tiko ena yasa i vuravura e va, koki kei Mekoki, me vakasoqoni ira vata me ra vala. Ia rogoca na kedra iwiliwili. A kedra iwiliwili sa vaka na mata ni nuku ni matasawa. Oqo na iotioti ni valu. E laurai, ra veiwekani, na binibini tamata era sa tu ena mataivalu nei Setani. Au vakabauta ni o koya ya na vanua iko sega ni vinakata mo na kune kina. Dikeva vakavinaka na nona ravuravu tiko vei keda na tevoro vakatamata yadua. Sega tale ni dua na tamata e bula ena gauna nei Noa. O ira kece era sega tu ni lotu, kaya o Pita, o ira oqo era a sega tale ga ni bula. O ira era a sega ni via vakabibitaka ni ka levu tiko na lotu ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Kedra iwiliwili e sivia na udolu. E vaka na nuku ni matasawa, sega ni wiliki rawa. Ia ra veiwekani, o na sega wale ga ni wili vei koya ena ivakataotioti ni gauna ya. Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya na vakatakilakilataki iko tale ga. O na sega wale ga ni wili waca se wili wale mo sa lai tu ena nona mataivalu. Nomu sa na lai kune vata kei koya na tevoro, e dua na veivakatakilakilataki tale ga ena cakava o koya vei iko. Koya na manumanu oqo, ra veiwekani, koya e cabe mai vanua, mai cabe mai wai, cabe mai vanua. Ena vakasaurarataka o koya na tamata me volai e dua na ivakatakilakila ena ligamu kei na yadremu. Ya na ka ena cakava o koya na manumanu cabe mai wai, koya ena soli vua na gusu ni vosa me dau vosa lasu tiko, me dau cakacaka mana kina. O koya oqo ena yabaki koya na tevoro me vakasaurarataka na tamata era tiko e vuravura, o ira kece ko era bese ni sokalou me ra vakalou vua na gata. Ena solia koya e dua na ivakatakilakila ena yadredra se na ligadra. Kaya o Paula vei iratou mai Iperiu, na mona, na liga se na yadredra ena Vola Tabu vakavalagi, qo na noda mona. Na mona ni tamata e sega ni laurai, e tiko e loma. Ia na vanua ena toqatoqa kina o koya na manumanu cabe mai vanua, me na vakatakilakilataka kina na nodra tamata koya me ra sokalou vua na gata levu. Kei na liga koya na lako kina na veivakatakilakila oqo, ra veiwekani, e vola na Solomoni na vuku, tukuna o koya, na liga oqo na isabolo ni cakacaka. Nomu vakatulewa, na ka vakaitavi kina na ligamu, kitaka na nomu dina taucoko. Na liga na sabolo ni cakacaka. Na yadreda na ivakatakilakila ni noda mona, na vanua ni vakatulewa. Ni o sa cakacaka ena siga ni vakacecegu ni Kalou, kena ibalebale, ra veiwekani, iko sa vakaraitaka tiko ga ni o iko vakatatabu ena nona siga na tevoro. Kevaka o cakacaka ena nona siga ni vakacecegu na tevoro, kena ibalebale iko vakacegu tiko ena nona siga tabu na Kalou. Paula e kaya ena karua ni Timoci, wase e 2, tikina e 19, na yavu dei ni Kalou e tu ga. Ia sa vakaoqo na ka sa volai kina. Na Kalou e kilai ira na nona tamata. Ia me ra lako tani mai na ivalavala ca o ira yadua era cavuta na yaca i Karisito. E rua na yavu e tukuna tiko i keri o Paula vei Timoci. Matai, tukuna o Paula, e rau veikilai vinaka sara na ivakatawa ni sipi kei koya na sipi. Ia na yavu bibi, turaga kei na marama. Kei na karua, era na sega ni temaki vakarawarawa o ira na nona tamata na Kalou. Kaya tiko i keri o Paula, na yavu dei ni Kalou, na principle ni nona bula na Kalou, se na nona itovo na Kalou, e volai toka vaka oqo, ni Kalou e kilai ira na nona tamata. Na ka e tiko na nomu vakanananu ena ivakataotioti ni gauna oqo, koya na ka ena gole kina na bula se na tamata ena vakaliucaki koya kina me rawa ni vakadeitaka na ka e tara ena ligana. Kaya na ka, kaya kei Paula vei Timoci, Timoci, na Kalou e kilai ira na nona tamata. Ni kaci ga na ivakatawa ni sipi, era na gole mai na nona sipi baleta ni ra veikilai domo. Basika tale ga, ra veiwekani, e kaya vei keda na iVola Tabu na Maciu 24:24, na kaukauwa ni nona veitemaki na tevoro e vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo, e rawa ni ra vakacalai sara ga kina o ira na nona digitaki na Kalou. Ia baleta ni kaya kei o Paula vei Timoci, Timoci, na yavu oqo e sega vakadua ni veisau. Na Kalou e kilai ira na nona tamata. Ke sa kaci na Kalou, era na rogoca ga o ira na luvena. Ke sa yaco mai na gauna ni veivakararawataki, gauna ni veitemaki, gauna ni veivakatovolei, o ira na nona tamata digitaki na Kalou era na dei tu ga. Ia na bolebole vei iko ena siga levu, ena bogi vinaka edaidai. Ni da lai raica na nodra leqa na Isireli, ra veiwekani. Vakaciriloloma ni tusanaka i ke o Aisea na parofita na ka e tukuna vua na Kalou. Kaya na Kalou vei Aisea, Aisea, ena wase 58, tikina e 1, tabalaka cake na domomu me vakatakilai na ivalavala ca. Uvuca na kena davui. Qo na vuna, ra veiwekani, ni mai cava na iVola Tabu E kacivaki na itukutuku ni kosipeli ena domo e rogo levu, kaci vakadomoilevu. Ena sega wale ga ni qai mai basika i ke. A se tataunaka sara na Kalou ena gauna era sa tukuna kina na Isireli, Turaga, keimami lotu tiko, se warai ni dua na mawe ni lotu vinaka keimami raica. Keimami lolo tiko, sa qai levu ga na veivala, levu ga na veicudruvi, levu ga na veidusi. Na cava e leqa tiko, Turaga? Kaya na Kalou, era vakasaqarai au tiko mai, era sega ni kunei au. Era lolo tiko ena veisiga, tubu cake ga na veileti kei na veicudruvi, levu tale ga na ivalavala ca. Sa qai dusidusi na Turaga vei ira. Dou yalovinaka, dou veisautaka na ivalavala ni nomudou lolo. Dou kakua ni lolo ga me laurai ni o dou lolo ni dou tabukana. Qai tukuna na parofita, vei na Kalou vei koya na parofita o Aisea, lai tukuna vei ira na noqu tamata na Isireli, na lolo au vakasaqara oqo, me ra sereki o ira na bobula, me soli na madrai vei ira na luveniyali, me vakasulumi o koya e luvawale. Dou kakua tale ga ni vunitaka na matamudou ke sa cabe mai vale e dua e leqa mai, mo qai dau vakasukai koya lesu. Qai kena itinitini, qai tukuna na Kalou vei Aisea, yalovinaka, tukuna tale ga vei ira na noqu tamata, kevaka o na tarova na yavamu ena Siga Tabu, mo kakua ni cakava na ka ko sa vinakata ga ena noqu Siga Tabu, ka vakatoka na Siga Tabu me ka e rekitaki, na Siga Tabu me nei Jiova duadua ga, na siga me dokai ga kina o koya, ka sega ni cakava kina na nomu cakacaka ga, se muria ga kina na ka o vinakata ga, se o vosa wale kina, se cava ga na ka o via cakava. Sa yaco mai na nona Siga Tabu na Kalou, maroroya, baleta o na qai rekitaki Jiova kina. Na veisau ko e vakaibalebale na cakava vei iko. O na sega wale ga ni rekitaki koya ni ratou lako tiko mai na matasere. Ena kauti iko tale ga o koya mo lako voli ena veiyasana cecere kei vuravura. Ena vakani iko o koya ena votavota i Jekope na tamamu. Sa cavuta na ka oqo na gusu i Jiova. Cava nomu digidigi ena bogi nikua, ra veiwekani? Isikeli 20:20. Mo dou vakatabuya na noqu Siga Tabu, ia oqo na noqu ivakatakilakila vei kemudou. Mo dou kila ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Ia na nona vatu ni drega na Kalou, eda a raica tiko na macawa sa oti. Nona ivakatakilakila na Kalou vei ira na nona tamata. Nanuma o koya na tevoro, e sega wale ga ni veitemaki, e sega wale ga ni vesuka o koya na kaukauwa vakailavo, ena sega wale ga ni mai laurai valenilotu me cakacaka mana. O koya ena veivakatakilakilataki tale ga ena iotioti ni gauna oqo. Kaya na wase e 13, tikina e 12: A sa tu vua na kaukauwa kece ga ni manumanu ka li vua, me vakasaurarataki vuravura kina kei ira sa tiko kina, me ra vakarokoroko vua na manumanu sa liu, koya sa bula na nona vue ka voleka ni mate. Na ivakatakilakila ni tevoro. Ke sa raica na tevoro ni vakatakilakilataka na nona tamata na Kalou ena siga, ena digitaka tale ga o koya e dua na siga me na vakatakilakilataki ira kina na luvena. Da rogoca mada na domo ni sere me veivuke ena bogi nikua. wekaqu. Ena sega ni dua vei keda ena vinakata me na wili vata kei na tevoro ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa dei tiko na vosa ni Kalou. Ni Kalou ena vakatakilakilataki ira na nona tamata ena vatu ni nona drega. Talei ni biuta na Kalou na nona ivakatakilakila ena nona siga tabu na Kalou. E vaka na ivosa ni Vola Tabu, kaya na Kalou, dou nanuma na siga ni vakacecegu mo dou vakatabuya. E ono na siga mo dou dau cakacaka kina, ka kitaka kina na cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni nona vakacegu na Kalou. Oqo na vuna, ra veiwekani, e vakalougatataka kina na Kalou na ikavitu ni siga ka vakatabuya. Baleta ni a vakacegu kina na Kalou ka vakatoka me nona siga tabu. Isikeli 20 kaya, dou maroroya na noqu siga tabu, baleta oqo na noqu ivakatakilakila vei kemudou niu sa nomudou Kalou. Kaya na Kalou, dou vakatabuya na noqu siga tabu me ivakatakilakila niu sa vakatabui kemudou. Oqo vata na ka ena cakava na tevoro, veiwekani. Ena saga me na laria na tamata, me na dreta laivi na tamata ena vakasama ni bibi ni siga ni vakacecegu e nona na Kalou, sega ni nona e dua. Vakatakilakila cava o na taura edaidai? Tiki ni pepa ni digidigi sa tiko e ligamu. Toqa kina na lomamu. Vakaraitaka vua na Kalou na ka iko cakava, nomu vakatulewa, kaya o Paula vei Timoci, na Kalou e kilai ira na nona. Ena ivakataotioti ni gauna ena yaco mai kina na veivakasaurarataki, na Kalou ena cakacaka ga ena mona ni tamata. Ena ivakatakilakila e biuta kina na Kalou vei ira na nona tamata. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cava i ke. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakadeitaki. Vinaka vakalevu na matata ni nomuni vosa sa rawa ni ra vakatulewa kina na luvemuni. Turaga, ke tu eso na ka e sega ni matata vei ira, ni yalovinaka na Kalou, ni vakalomaleqataki ira me rawa ni ra vakasaqara. Ni vukei keimami Turaga, neimami suka i ke, me keimami suka vata na vakacegu, ni oni sa sala vata kei keimami. Qo na neimami gagadre, neimami masu, kerekere tiko ga ena yacamuni Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami Kalou, ka neimami iVakabula. Emeni. Au vakabauta ni da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua. Ka vakauasivi na nona tamata na Kalou, talatala, ena vuku ni tukutuku me wasei tiko ena yakavi edaidai. Au gadreva meu vakavinavinakataki kemuni na neimami volai. Vei kemuni ni se yacova mai vakadua na bogi nikua, vei kemuni sa dolava tiko mai na macawa sa oti. Gusuri tu tiko na noda veiqaravi. Meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni solia tiko na nomuni gauna me rawa ni da mai veiwasei tiko ena vuku ni vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Gadreva meu vakavinavinakataki kemuni tale ga na wekai keimami ni sema tiko mai ena ivatavata ni veiqaravi oqo ena bogi edaidai. Gusu tiko na soqosoqo lotu, gusu tiko na noda veiqaravi. Meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni solia na nomuni gauna mo ni vakarorogo tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Ka gadreva meu vakavinavinakataki iratou na noda vulagi, iratou na qasenivuli mai Navesau. Vinaka vakalevu na nomudou veitokoni tiko ena vuku ni veiqaravi. Ka vakauasivi na kena tokoni tiko na cakacaka ni kena wasei na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Vei kemuni na duru ni lotu, na nomuni lotu yadudua, gadreva meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni totolo mai me rawa ni da mai duavata tiko na kena wasei tiko na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Sa veisureti tale tiko ena vuku ni siga ni mataka ni bera meda na veivakamacataki ena yakavi nikua. Au gadreva meu sureti kemuni ena dua tale na ulutaga veivakurabuitaki ena bogi ni mataka, meda sili rawa. Oya na ulutaga ni mataka, meda sili rawa. Au sa veisureti tale tiko vei kemuni. Vei kemuni na wekai keimami ni vakarorogo tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ni kakua ni calata, sema tale mai na gauna vata ga oqo ena siga ni mataka, me rawa ni da na veiwaseitaka tiko kina na vosa ni Kalou. Vei kemuni na neimami vulagi, ni sa sureti tale tiko ena bogi ni mataka na 7 na kaloko. Mo ni na tiko tale ga ena vuku ni soqoni, kevaka ni na lala, ni gole mai. Da mai veiwaseitaka vata na itukutuku e vakarautaka lomalagi me na noda ena vuku ni siga ni mataka. Kuri wale ga ni vakavinavinaka ena yakavi nikua vei kemuni na neimami vulagi, dua na wai katakata ratou sa vakarautaka tiko na lewe ni lotu ena yasaqu imawi. Kerekere ga ke rawa ni da na gole vata yani kina, da lai wasea vata ena vuku ni draki batabata, me da lai vakatakata, gunu wai katakata ni bera ni da qai veisukaki ena yakavi nikua. E wale ga na levu ni vakavinavinaka kei na veivakananumi, veisureti tale tiko ena vuku ni siga ni mataka. Ni tei matamata. Vinaka vakalevu.